Тәгәләге мақтауларыңыз, аның берген чексіз құрметтеріне чексіз шүкіренеріңіз болса еді. Шушы қалемге рәхмет үшін жіберілген адам балаларын күфірдей қаранжылығынан яқтылық кәндеген пиғамбәрібіз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хазіреттеріне, аның әхіл бәйтіне, сахабаларына, яны аларға ерчілерге Аллах Раббіз өзінің рәхметін һәм безләрнең сәламнарыбызны ирештерсәдем. Мөнәҗәт мәүлид бәйрәме. Аллах Рәсуле пәйгамбәрем, туган икән бу мөселманнар, бу көн бәйрәм, бу көн шатлык, мәхәббәттә шәрифкәннәр, туды Мәккә шәһәрендә, Рабию Шәмбеген 12-нче сәхәр вакыты.